Line o tongdi. Tabuk to election jora nono naina phano se naimaya wng tongkha, bisingo ble. Tabuk kisa ang nono se koinai, nono to chwng ulo election rok paiya koinai. Ang nainai ya tong, nono para leader ni borok se. Kisa lukurokno kok kwchar, tamo kwcharnai ani bagwi kisa. Lukuno samung tongo, chini sir Jiteno vote rwnani wngkha, ano so markhe. Joto Tiprasano sao, abo bono bono hwnwi bung kaisa maya, joto Tiprasano sao o jaga vote rwnani wngkha. Aswk se. Tini nini nogo phai nwng bai malaimani nwng bahai ma tongkha? Uansukmaya omo hai je phaiwi, omo hai khe malai phai mani ang bo uansukmaya ta. Belai khatungjak kha nwng. Khatungjak. Hatai bubagra ro sorodi. Nogo nogo bubagra. Bola manai bune kini no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bola manai bune kini no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thima solo manai bune kini no kwbang bulai pair de. Pair de. Solo manai bune kini no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Solo manai bune kini no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Puilano jotono khulumbaikha. Haino hai chini ha bubagrano khulumung yaphar horo. Tini o campaign chengnani swkang drobono. Tini chwng haino hai phai sokpaikha. Chini obo Uttor Joynagar VC ni under o 16 ni 4. Obo chini polling station. O polling station o chwng tini kaisa chini kwtal booth office chwng oro inauguration khailaikha. Aboni bagwi oroni lukurokno belai khe hambai. Bishes khlaino Uttor Joynagar VC ni mo Kolang Thakur kami. O jagani joto chini Tipra Motha warriors, YTF warriors, TW warriors, jotono ani kha kaham tai bwskang chobani chibai yapharo. Tai ang obono koinai o booth office je chengjakmani bisingtwi khainai, bwskangni chongmarino kitingwi jehetu obo khulukjak kha, o jaga tongtwino joto kisu o jaga o chini bwskangni 12 tarikni bagwi nangkukmani kokrok ba kwbangma samungrok khlainani bagwi o je booth office ni bisingtwi khlainai, khlaijaknai, tai je aboni bagwi haino hai teisa lukurokno hambai, omo hai khe joto jagao no tini bubagrano phan rwi tongmani bagwi, bubagrano kwplai khlainani bagwi joto lukurok tini jebebe khe ongkhorwi tongo, moni bagwi belai khe khatungo, tai agami dino chwng kwplai wngwi tongo, aboni bagwi chwng jotono tamthani bono bwskangni 17 tarik hodom dodom khlainai chwng bijoy misil khlainani bagwi chwng jotono tiyar wngnani bagwi chwng joto lukurokno koinani muchungo, hambai. Tini o je boni booth center hwnkhe Uttor Joynagar SB school, omo ayang Joynagar kami bwkhak kwlaio ta. O jagani je voters rok motamuti o jagani 600 above, 700 above o jagani voters rok jotono khatung laijak, jotono bwskangni 12 tarik borok anaros mario vote rwnani bagwi jotono o jaga tiyar wng laijak.